Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo digital media nai ye tongnai rao nai hingmo khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, akhe Indian phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. 28 tarik ni hathái ktor wo lama kasotmani tui ye mkha bo suh bung chaya nung ya khe ye tini chini baoh ye se, chini ha ni bsa rao baoh ye, bini asuh jora wo se chung no sacrifice khe tong ha hing khe bung asuh tini jora pho bung mai chaya kho, chung abo khupo khna tong ou, satham kaha, sabroi kaha hing ye chung khaphang tuiklai ou, khe ong baoh ye bung bini saohkuther wo bung ongmo ni baoh ye, bung le tongpai ya, chápai ya, rangzag ni mai khalai bai se bung chá tongmai ou khe naima, bung asuh jora wo se chung no asuh khe khe tong ha hing khe chung bsa ni ong ye, buskang ni chini bsa bobisot ni panda wo chung mma rao joto phai di, bo lama wo nangkhruhlai phai di hing ye ang makchaih phi ou. Kma hing khe chung mma rao se nai di bsa no bohouh ta chisa tui ye chung ba tongmo, abo no chinta khelai ye tini yo bo chini bsa rao le buskang wo le lama mnakma bai se souhphai nai ha khe ong ye, abo dei khe no nuh ye chini bo bagra asuh jora khe chung no praing ri tongphai ou. Khe ongmo chung bo loge wo joto chini mma rao boro wo loge riphai nai hing ye ang makchaih ou. Kma hing khe chini buskang wo bsa mtui chung je thing thanng ye pho kau nang ya. Bo asuh chini lama bang ya chini broi rao no mthoi yagmo koto mthoi yag ou, koto rep khe khe ou. Abo khe ong tongmo zaga wo chung krungha zaga pho justice mai ya. Abo ni chung thana bina pho ka ye kunu zaga wo chung no kau ni dam pho ri yag ya. Hing khe tini yo chini porichoi chung le kma se thanng ha. Abo ni baoh ye bo porichoi no chung tuisala ruh nai khe chung bo 28 tarik chini last chini fight se ong ha bo. Khe ong baoh ye joto mma rao chu ye ta tonglai phai di, phai di. Kma ni CPM, kma ni nini Congress, kma ni BJP, kma ni IPFT, kma ni Motha, joto se bo le kongbara, bo asuh 19 dopha kongbara le chung boro wo se last khe ye chung kha sa naima ni karon le chini bo se. Bobisot no chung bsa no kaham toing yag nai khe chung thoi thou, chini bsa ham thou hing ye chung nang khe chung ro bo bagra ni loge wo chung praing pho ri nai. Khe ong baoh ye phai di, joto bo no nangkhruh phai di, ma Tripura, ma Assam, phai di, chini je bo last ni thoinang wo chung thoipai pho thanng sthou, chini bsa mtui yakgu wo ham panda le chung khe ye khuinang phi sna hing ye joto mma rao no ang boro loge ri khe na hing ye makchaih phi ou. Khe ong mi baoh ye chini porichoi, chini dress bai se chung no porichoi ri nai khe jan jani Reang khebu Reang dress kainglai ja di, Debbarma khebu Debbarma dress kainglai ja di, Chakma khebu Chakma dress kainglai ja di khe ye no joto boro wo chini bo bagra no loge ri phai yag nai. Je chini maithaima mai ya ha ni porjonto le chung aboro no chaya nung ya khe no tini yo kláisuh wo pho no, lama kláisuh pho no thoisi thou, abo khe ye chung chini bsa ni baoh panda, chini maithaima, chung being ni maithaima no chung nai ya, chini maithaima no se chung saing tong ong khe state sorkar pho no chung no nai ni ong thou, na kendro sorkar pho chung no nai ni ong thou, chungba chini tongthai yo tongphi ye de, chung de asuh khe ye, ksu khe ye, je thing yo pho ongphi tong ha khe ong baoh ye, keha pho boro wo nung akhe ye CPM ni, nung Congress ni hing ye sai ta tonglai di takhu rao. Khe ong mi chini bo 28 tarik ni last fight yo chung no loge ri phai di. Chini le bo le chung le slái tui pho pailai ya, tini da bai pho pailai ya, chung le sudur bo chini under strike yo je chaya nung ya khe tongmo bai se chung chini dabi no chung puron khe lanaima ni baoh panda wo se ang joto nang brang no makchaihmo la aing le bo se joto no khakchang ha, bo suh tong aing khe pai.